Gat Machar kɛnɛ ciekdɛ ni Angelina Teny, gua̱a̱th ɛn dan ɛn kuɛn kɛ nyaadiɛn thi̱n rɛy wec kä Juba. Ŋäcɛ nɛ tɛth luany mi di̱i̱t ɛn ɣöö ci kɔn a ŋa̱c ɣöö ca nyakua̱r ca jɛ kuɛn. Kuɛn a kuɛn mɛ tɛth luac, nyaadɛ kɛnɛ cäwdɛ kɛn tɔ̱ni thuɔ̱rkɛ kɛ gua̱a̱th mɛ kamɛ kɛ certificate kuɛndiɛn, kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ci tuŋɛ ji̱ cieŋ. Ti nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n ti ci jɛn kuɛn ɛmɔ ci kɛn a tɛn, ci lɔc nath cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kuɛn ɛmɛ cɛ thuɔɔk, kɛ kui̱ kuɛn ɛmɔ gɔaa, kuɛn ɛmɔ la luɔ̱thkɛ la ja ka̱m kɛ luth nɛy diaal. Ci ram kɛl kä ruaadɛ, kä ci mani nyal bä, cikɛ mɛ ti Doctor Riek Machar Teny kɛn ciekdɛ ni Angelina Teny. Kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn ti la ji̱ kumɛ rɛy wec kä South Sudan tin ci kuɛn mɔ ci kɛn wä thi̱n, kiɛ ci kɛn a tɛn, ci kɛn la lɔcdiɛn tɛthɛ. Ɛn raan gua̱a̱th ti thi̱n la lɔcdi la tɛthɛ kɛ mɛn gua̱a̱ ci rɔɔdɛ la̱t. Ci jɛn lɛrɛ mɛ cɛ ben ko, ca kuɛn nyakua̱r ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ca jɛ puɔ̱t rɛy wec kä Juba. Ci lɔc na tɛth kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t rɛy luaak Kuɔth inan ca kuɛn mɛ ca puɔ̱t thi̱n, bia tekɛ mal.